Pertama sekali, Pak Ustaz, saya terjumpa satu istilah yang dipanggil dengan hadis mursal. Hadis mursal ini apa maknanya? Dan kedudukan hadis mursal, apakah dhaif atau dhaifun jiddan atau maudhu' palsu atau bagaimana? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Hadis mursal maknanya hadis yang tidak bersambung dengan Nabi. Hadis yang kita terima dari tabi'in, tidak melalui sahabat. Betul tak? Tabi'in itu adalah generasi yang tidak jumpa Rasul. Yang jumpa Rasul ini sahabat, seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, dan lain-lain. Hadis mursal ini, hadis yang tidak bersambung dengan Rasulullah. Kita dapat daripada tabi'in. Nah, karena hadis ini tidak bersambung kepada Nabi, qala Rasulullah telah bersabda, padahal tabi'in tak jumpa Nabi. Itu namanya hadis mursal. Hadis yang terputus. Majoriti ulama hadis mengatakan hadis mursal adalah dhaif. Hadis mursal tidak boleh dijadikan dasar atau hujjah atau argumen untuk dijadikan dasar hukum. Hukum hakam ini halal, haram, sunat, apalagi tentang akidah. Hadis mursal tidak boleh dijadikan sandaran. Itu pertanyaan yang datang dari Pineng. Yang kedua, Pak Ustaz, ada orang kata kita tak boleh suci atau basuh sajadah. Mohon pencerahan. Sajadah, tikar yang kita selalu bentang sebelum salat, sajadah, ada yang kata sajadah tidak boleh dibasuh. Hadirin dan hadirat, pandangan tersebut sangat keliru. Ustaz gunakan istilah sangat, bukan setakat pandangan itu keliru. Tidak, sangat keliru. Sebab kita mesti tahu salat sah, syarat sah salat mesti suci, mesti bersih daripada najis. Mesti suci daripada najis pada bahagian mana Pak Ustaz? Pada badan mesti bersih. Tidak boleh ada najis pada badan kita. Juga tidak boleh ada najis pada pakaian. Badan, pakaian, dan juga mesti bersih dari najis pada tempat kita salat. Oleh sebab itu, bila sajadah kita kotor, apalagi bernajis, maklumlah kita ada anak kecil, kadang-kadang anak kecil, kotorannya sama ada beraknya atau kencingnya terkena. Mestilah cuci. Atau terkena tai ayam, terkena tai kucing. Sajadah. Bila kita gunakan sajadah tersebut
tanpa dibasuh lebih dahulu, maka salat tidak sah. Kita perlu tahu, salah satu syarat sah salat adalah bersih daripada najis pada badan, pakaian, dan tempat. Itu jawaban yang kedua. Pertanyaan yang ketiga. Pak Ustadz, wajarkah kita buat majelis khatam Al-Quran sempena pernikahan? Bolehkah kita buat majelis khatam Al-Quran kepada gadis yang ingin kawin itu pada hari pernikahannya? Bukankah itu boleh membawa kepada riya? Hadirin dan hadirat, khatam Al-Quran disepakati oleh para ulama kebolehannya. Boleh. Sebagai tanda syukur kita sudah khatam Quran, maka sempena hari itu, hari pernikahan atau perkawinan kita, kita buat. Tidak ada salahnya. Lalu menuduh orang-orang yang buat majlis khatam Quran sempena pernikahan itu ada unsur riya, mengada-adakan, tak menunjuk-nunjuk. Jangan. Riya itu urusan hati seseorang. Kita tak boleh menilai segala sesuatu yang dilakukan secara jelas itu riya. Tidak. Kita bersedekah. Orang nampak kita masukkan dalam tabung masjid. Kita baca Quran, orang lain dengar. Tidak semestinya itu riya. Riya itu bila muncul dari diri orang berkenaan, bukan berdasarkan penilaian orang yang melihat. Nah, kita harapkan mudah-mudahan majlis khatam Quran sempena pernikahan itu yang kita baca sebaik mungkin, kita lakukan dengan ikhlas. Nasihat Ustaz, jangan cepat-cepat berburuk sangka. Seperti umpamanya seseorang bila kedengaran azan pergi ke masjid untuk salat berjamaah. Apakah karena dia tidak mau dikatakan riya, dia lebih memilih untuk salat di rumah saja, sedangkan dia lelaki dewasa? Sebagaimana Ustaz pernah ditanya, lebih kurang 20 tahun yang lalu. Kata yang bertanya, Pak Ustaz, sekarang saya sudah tidak ke masjid lagi, sebagaimana kebiasaan sebelumnya. Ustaz tanya, mengapa? Saya bimbang orang kata riya saya. Lalu Ustaz jelaskan. Riya itu bukan penilaian orang. Riya itu datang dari hatimu. Kalau hati ini mendorong untuk ke surau atau ke masjid, begitu mendapat panggilan ilahi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan itu disuruh oleh Allah dan disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biar apa orang nilai, datangi saja. Itu bukan riya. Hadirin dan hadirat, terakhir, Pak Ustaz, wajarkah kita buat doa awal tahun dan akhir tahun? Juga amal-amal yang tertentu dengan dakwaan ia mempunyai fadilat-fadilat tertentu.
Hadirin dan hadirat, Ustaz sudah jawab sebenarnya pertanyaan ini. Penentuan awal Muharram sebagai tahun baru ini, ia tidak berlaku di zaman Nabi. Dia berlaku di zaman Umar ibn Khattab. Jadi macam mana pula Nabi SAW, hendaklah kamu baca doa akhir tahun, doa awal tahun. Padahal penentuan awal tahun hijrah ini 5-6 tahun kemudian di zaman Umar. Kan tak logik. Hendaklah kamu berpuasa, hendaklah kamu salat ini, salat itu, hendaklah kamu ini dan itu, hendaklah kamu ini dan itu. Dia besar fadilatnya ini dan itu. Pertanyaan seumpama ini berulang setiap tahun. Itu sebabnya Ustaz sebut di dalam tulisan Ustaz. Ingin puasa bulan Muharram, silakan. Sebab ada hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis lengkapnya, salat yang paling afdal setelah salat fardu yang 5 adalah salat malam. Itu salat. Puasa yang paling afdal setelah puasa Ramadan adalah puasa dalam bulan Muharram. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Cuma Nabi ada sebut kelebihan puasa dalam bulan Muharram. Ashura, 10 Muharram. Untuk membezakan puasa umat Islam dengan Yahudi, kita puasa sehari sebelumnya, Tasu'a, 9 Muharram. Puasa setiap hari Khamis dan hari Isnin, ada hadis Nabi. Puasa hari-hari putih, ada hadis Nabi. Ingin berpuasa hari ini 1 hari bulan, esok 2 hari bulan Muharram, boleh, tapi jangan sebut ia ada kelebihan tertentu sebagaimana hari-hari yang disebut oleh Nabi tadi. Ashura, Tasu'a, hari-hari putih, Senin, Khamis. Puasa silakan. Begitu juga doa. Kita berdoa disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum. Berdoalah akan aku kabulkan doa kamu. Bila-bila masa saja. Tapi menetapkan ada fadilat tertentu bila doa itu dibaca pada akhir tahun Hijriah dan awal tahun, itu bermakna kita telah mengada-adakan sesuatu yang tidak datang dari Nabi. Tapi itu sudah menjadi kebiasaan saya, Pak Ustaz. Ibadat beza dengan budaya. Kita beribadat bukan karena kebiasaan. Budaya atau kebiasaan boleh berubah-ubah antara satu bangsa dengan bangsa lain, antara satu suku dengan suku lain. Tapi ibadat tak, dia tetap mesti ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz ada tulis malam, cara yang paling baik menghadapi tahun baru Hijriah, muhasabah diri. Muhasabah diri. Hisab diri. Sebab kata Imam Al-Ghazali, manusia hidup di atas muka bumi tak ubahnya bagaikan pedagang. Dan pedagang tidak tahu dagangannya bawa untung atau rugi. Oleh sebab itu dia perlu buat kira-kira pada akhir tahun atau awal tahun, akhir bulan atau awal bulan, buat kira-kira. Dan kira-kira itu, kata beliau,
modal, keuntungan, kerugian. Apa dia modal kita dalam berniaga? Jawabnya al-wajibat. Perkara-perkara wajib. Salat fardu yang 5. Puasa di bulan Ramadan. Zakat bila cukup haul dan nisab. Pergi sekali umrah dan naik haji bagi yang mampu. Itu semuanya modal. Keuntungan pula yaitu amal-amal sunat. Selain salat fardu, buat rawatib, duha, tahajud, witir. Selain puasa Ramadan, buat puasa Muharram, Senin, Kamis, hari-hari putih. Selain zakat, keluarkan juga sedekah-sedekah. Naik haji dan umrah untuk sekian kali. Itu hukumnya hanya sunat. Dan itu adalah keuntungan. Ini yang terbaik. Bila wajib kita buat, tambah pula sunat, itu maknanya perniagaan kita akan beruntung. Sedangkan bahagian rugi pula, yaitu dosa-dosa kita. Minum arak, berjudi, berzina, durhaka pada mak bapa, syirik. Itu membawa kerugian. Oleh sebab itu, kalau tidak mau rugi dalam berniaga, kita umat Islam, supaya tidak rugi di akhirat nanti, segera tobat, yaitu tobat nasuha. Perbanyakkan amal-amal sunat sebagai keuntungan. Pastikan amal-amal wajib kita lakukan tepat pada waktunya. Malah Ustaz berani mengatakan, bila kita balik menemui Allah nanti tanpa keuntungan, karena tidak buat salat sunat, puasa sunat, sedekah sunat. Yang kita bawa hanya modal, pun dah cukup. Pun dah cukup. Tempat kita syurga. Cuma bila kita ikuti dengan amal-amal sunat, makin tinggilah derajat kita di akhirat. Dan hati-hati terhadap dosa. Dia dapat menguras keuntungan yang kita perolehi. Lebih-lebih lagi dosa-dosa yang kita pernah sebut. Syirik, riya, takabur. Ini yang kita sebut tadi itu sifat-sifat rububiyah. Jangan kita pakai sifat rububiyah, sebab itu hanya milik Allah. Pakailah pakaian ubudiyah. Sila baca apa yang Ustaz kirim dalam grup semalam. Pencerahan tentang awal dan akhir tahun. Dan Ustaz masukkan lagi pagi tadi. Pencerahan tentang puasa sunat dalam bulan Muharram. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini ada manfaatnya. Kita jumpa lagi